yona engenakushukunyiswa ehleli bonaphakade njengoba iYerusalema ijikelezwe zintaba uYehova bajikelezile njalo abantu bakhe kususela kwexesha kude kube unaphakade. Masingene kule nkonzo ukuba sivume kunye iculo 106 phakamisa iingcinga zethu moya oyingcwele sikhumbule izenzo zakho sizishumayele leyamini wehla ngayo mayiphindwe kuthi uze lowo mlilo wakho uwe apha kuthi chukumisa iilwimi zethu zikushumayele tshisa nentliziyo zethu sizithandazele ukufezwa kwamadinga sikulinda. Yihla moya oyingcwele usebenze apha izuxelisa kwithi uzalisa indawo size siva amandla akho kwanokwenza kwawo sinqamela ukuhla kwakho moya oyingcwele yiva umthandazo wethu uze usihlele lithi xa liphelayo simcele uvayisi wasebongani asikhokhele ngomthandazo.
zako